Nasaan yung heart? Yung heart. Ay, kukunin na niya lahat. Aayusin na niya. Nasaan yung heart? Yung heart. Akin na. Bigay kay mami yung square. Square. Ito yung square. Nasaan yung square, anak? Square. Nasaan yung star? Yung star. Yung star. Bigay mo. Yung heart. Bigay. Yung oval. Okay. Yung circle. Yung triangle. Yung rectangle. Clap. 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 Huwag ka mag-ayos. Ako na lang. Huwag mo na ibibigay kay mami. Ilagay mo lang dyan.